Nagtulamig isda nga dagko kay mataday. Huy. Hello, it's me, Tia Jessa. Paborito jud kaayo sa akong banana turon ang tinulang nga isda day mo nang happy kaayo siya nga nagpalit mi og presko kaayo nga isda nga dagko kay mga mata. Ang tawag daw ani sa iyahad day kay baga-baga. Medyo baga-bagaon man ni siyag panit day oy mo nang kuan sa akong banana turon og panit para dali ra pud siya lutuon og hiwaon. Diha day ni namo napalit sa ani iday. Ganahan jud kaayo kumuhapit dinha sa ani ino kay mga presko baya pud ang ilahang mga isda. Og usahay tunong pog ka nga medyo brato-bratura po ang ilahang mga presyo. O kaganina nakahapit jud mi nakakita jud mi og presko nga isda o barato ra po. Nagpabukal na dayon og tubig akong banana turonday kay maun ni iyahang ipanihapon karong gabi una. Og ipanglunod na dayon niya ang ulo sa isda day kung makita ninyo nga dagko kaayo siyag mata ay lami kay na. Ano kahano nga lami jud kaayo sigupon ang mga mata sa isda. Huy. Ingon pa sa akong manghod ganaan kuno siyag sigop o sup-sup sa mga mata sa isda kung init-init pa ang sabaw. Pero kung bugnaw na ang sabaw niya higupon niya ang mga mata sa isda kabuhion na daw siya. Maskin pud ako day dili sad kaayo ko gakaon og isda no kay medyo langsahan ko pero usahay magkaon gyapon ko gamay. Depende ra sa akong ginhawa og kabuhi day nga mahiktan. Pero kini akong banana turonday, layo ra gyud ang kabuhi ani niya kay favorite man jud kaayo niya ang tinulang isda. Og para sa iyaha walay lami ang tinulang isda kung walay kalamonggay. Kalamonggay is life jud kaayo. Sa una day mga bata pamida ipapalit mi ni papa og isda sa merkado niya. Usahay ang mahatag sa amo is dubok na nga isda. Ignon dayon ko ni papa nga iuli na ditong isda kay nganong gitagaan man kag dubok nga isda. Maghilaka dayon ko kay maulaw man ko sa pag-uli. O gilunod na dayon sa akong banana turon ang mga lamas sa kinabuhi ug iyahan na dayon ng timplahan. Maghilaka jud ko day kung moingon na ang akong papa dubok ang isda ibalik na didto igna ang tag-iya ang tindero o tindera nga dubok ang isda nga ilang nahatag. Ignan dayon ko ni papa nga iuli na didto pabayluig presko. Pastilan. O gilunod na din sa akong banana turon ang kalamonggay day. Sukad bitaw adto day dili na jud ko ganahan nga suguon ko ni papa dito sa merkado. Dili lang jud si papa day pati si mama kung ang utan nga akong napalit gikan sa merkado dubok day ipapauli jud ni mama. Unya natoy kaisa giuli jud nako ang utan day kay lata na ang gihatag sa ako nasuko jud ang tindira day. Mo na day mananom na lang kog utan day oy presko pa kaayo kay mahadlo ko gipauli sa merkado. Salamat kayo sa pagtan-aw ninyo sa akong videoan. Diya magamping kita kanunay mo to bye. Manihapon ta ninyo.